Dituang salam nan gesambah kabakeh minyak mama alim tulamo cadiak pandai budokan duang limpape rumah nan gadang kapai sampai batanyo kapulang sampai bacarito serato dunsana dimanapun barado lah tabang balam jubarabah balam tabang barabah pai ditujukan salam nan gesambah kahadoan urang nan rami. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ria ombak di tepi pantai dabuanyo kedahalangan. Basroban ya itu dalam acara randai yang menceritakan kisah dari ranah Minang. Di sana randai kaliko bacarito tentang si bujang sore, bujang Mbak Saro, Bino Sakti Jo Silangkane yang bacaka akibat berbeda pendapat untuk menentukan siapa calon pemimpin yang akan menjabat di negarinya. Ba'a alur cerita dari kisah kampanye hitam kok, mari kita saksikan randai dari Harimau Campur. Selamat menyaksikan.
Assalamualaikum ni awak kato. Bismillah pembuka kaji. Kami susun jari di kapalo. Rilah jemaah barilah kami. Bukan kau sarok balai sago. Sarok ko ado sunaronyo. Sapukan sampai ke halaman. Bukannya kami bermain radai sajo. Ado curito kami mainkan. Nyampang kok lai kapal gunung. Ambil katenong tapi doman. Kami sagalo anak radai. Dari grup Harimau Campo. Di Nagari Gawang sasaranyo. Kecamatan Kubu. Di Kabupaten Solo lokasinya. Kami kamulai hanyolai. Sunyi dun sana kasadonyo. Curi turandai ke kami bulai. Kampanye hitam salih.